avaliku sektori töötajate palgad võivad tõusta järgmisel aastal kuni 5,1%, on teatanud peaminister Andrus Ansip. Kellel ja kui palju täpselt palgad tõusevad, on eelarve läbirääkimistel üks tulisem vaidlusteema. Aktuaalne kaamera küsis valitsuskabineti nõupidamisele kogunenud ministritelt, millise valdkonna töötajad kõige enam palgatõusu vajaksid. Prioriteedid on selgelt organiseeritud kuritegevus, ehk siis varjatud raske kuritegevus, mida ma olen aastaid pidanud väga oluliseks, et seal töötavate inimeste motivatsiooni tõsta. Oleme seda ka eelnevatel aastatel teinud, teeme seda ka edaspidi.